Je participants rok norok ayang yang thangyawi gana o no tongkha khe belai khe hamnai, belai belai khe hambai chini takhuk Parojit. Bo actually South Tripura ni Montapur ni phaio, tei abo hai kheno bono hamjakma bai bono chikonsa chubachu haiya khe ba hamjakmani mari borok yapharkha Yes Bricks Company ni wngwi, Sir Boidomoni Molsom bo yapharkha kaisa token of love, ah jagao chwng 1500 rupees kaisa check ba rang mari bono yaphakdi. Tei abo hai kheno tei kaisa Yes Bricks Company ni wngwi bono teisa hai yapharphikha, obo hwnkhe company ni bwkhaktwi wngsinai. So, abo tei kaisa rang mari sing prize money bono yapharjakha. Aboni bagwi belai belai khe hambai Yes Bricks Company no, norok obo hai khe chwngno chubachu khai tongma bagwi tei chini experience rokno norok phan rwi tongma bagwi. Nini kuno kok sathai toro tong? Mahasuk sani chu. Ani de tongwi tongo mane, nini bo kangma khe mas kongya samung abo bo ye bwskango ano music rok bai kangma khe orchestra tei norok practice khe khe ano samung. Belai belai khe hambai bini muchungma rok chwng khnakha tei abo hai kheno ang kha khaio. Teibo kha kaham uansuknai kwrwng rok, uansugwi tongnai rok chubachu khaina muchung kha khe, obo hai chini bwskango kwbangma experience tongo, borokno chwng chubai mano. Belai belai khe hambai, phaidi khe ang koinwi bono kisa associate khai ang twlangwi thangna bagwi. Tai boni yagulo no chwng nungnai, tiyar tongkha khe belai khe hamnai. Nungwi naharnai chini Prosenjit Debbarmano 5 minutes, tai probably tai 2-3 minutes tongkha, kisa break chwng nalaino, boni yagulo kisa haino hai kiphil phaikhe. Nong tomung rok nang. Oro beri, oro, oro, oro. Ei, om lori. Om lori ke ses. Hello guys.